Ndai gaw, nambat kaba 1, dai de anhte ndai hpe rau jawm hti ga le i, ya gaw sasana ngu ai ndai mission, ndai maga, dai ga yan mali hpe anhte rau sha jawm hti ga. Laksan myit jaw nna shangun dat ai lam re, bungli 1. Awng dang hta galaw na lit lu ai. Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, shi tsun matsun galaw shangun ai lam ni hpe dum hkra let, hkrak sha galaw ra ga ai. Tsun dat ai hta loi dik kaw lawm nna, tatut galaw na kaw yak dik kaw lawm ai re. Ya, ndai rai sai. Dai ni anhte sasana ngu ai gaw, mana mung tsun sai e, Jinghpaw hku gaw sasana ngu gaw, sasana ngu re ai, i, sa galaw sana ngu ai, dai majaw mission majoi re, ndai gaw hpa baw re, laksan myit jaw nna shangun dat ai lam re, ya anhte sumla hkum ni yu shaloi, ngai ndai ni hpe shawng nnan chye, Chyum Jawng kaw anhte hpe sara kaba Doctor Hkyen sharin ya shaloi, mission ngu gaw yawng mungga na ga hku na la ai ma lawm ai re da. Rai timung, anhte makam masham hku na gaw mission ngu gaw sasana hpe tsun ai, majan rawt ai, ndai mung mission re da. Ntsa kaw na shangun dat ai hpe tatut byin hkra galaw ai, majan rawt ai, i kaga tsang dat ai, ndai mung mission re da, dai gaw Chyum hta ga n ga. Ya anhte ndai Chyum masa hku na bai tsun ga nga, mission ngu gaw sasana, Karai Kasang a tsam ai hpe hkrak sha galaw ai ndai majaw re da, dai majaw, laksan myit jaw nna shangun dat ai lam re. Dai majaw sasana ngu ai gaw anhte hpe myit jaw da ai bungli re ngu na anhte myit hkawn ra ai. Bai na, bungli langai mi re sha n-ga, ndai hpe byin hkra, tai hkra, awng dang hkra, galaw na gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni a lit re. Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, shi tsun matsun galaw shangun ai lam mahkra hpe dum hkrang let, hkrak sha galaw na matu dai re. Ya, sasana galaw ga ngu shaloi, tsun ai shaloi, loi ai daram, tatut kaw, yak dik ai kaw lawm ai, ndai nan rai sai, nawku hpung na hpung ni. N kam taw yu yu ga, gara nawku hpung ni mung, kaga nga jang lawm ai, sasana hkrak galaw saga nga jang, loi yak wa. Ya, kaga kaw n tsun mayu ai, anhte jan mai hkungga hkalup hpung ya mai, anhte woi ai hkungga hpung. Ya, lai wa sai 2000 ning du mat wa shaloi gaw, gara nawku hpung i, ni rai timung, Katolik nga, Anglican nga, Hkristu, hkalup nga, nga ndai Hkristan uhpung uhpawng ni mahkra gaw ndai, shaning 2000 ni du wa shaloi, yawng gaw ndai hpe grai lap lai nna hkap hkalum la let, ndai 2000 ning a wora maga de, ya dai myit na maga de, ya 15 ning pyi du wa sai. Ndai maga de gaw, anhte yawng Karai Kasang a kashu kasha ni tai sai re ai majaw, nawku hpung shagu, hkumngaung shagu, dinghku shagu, bai na anhte a uhpung uhpawng shagu, sasana galaw ai de, sa wa ga, nga Myen hku na chywi chyaw rai nga, manuk mana tai hku galaw na sa wa. Rai yang gaw, anhte hkalup hpung ni hku na mung, htaw anhte a nawng na pa kaw e, 2000 ning hpring ai gawk hku she galaw la hkra rai na, dai zuphpawng gaw, manu mana dawdan let, sasana galaw ai hkumngaung, sasana galaw ai dinghku, sasana galaw ai nawku hpung, sasana galaw ai ginwang, sasana galaw ai anhte a ginjaw rai wa saga, nga na hkyen sai. Dai kaw na hkyen mat wa majaw, anhte jan mai kawng ni ya tsun ai, ndai ngai rai timung myit yu ai, hpa baw galaw na, Karai Kasang matsun ai gaw, kaja wa sasana galaw na hpe ra ai. I, dai gaw sa tsun ai ni mung grai nga ai, ndai sasana galaw n galaw, grai yak ai, dai shaloi gaw, jahtum mi anhte gaw Miwa hkran mana tsun ai dai, taw shadan hku hkawk sa galaw saga ai. Jinghpaw kahtawng re ai, nat jaw, 70 hte 80 ram nga ai kahtawng kaw sa na, lata la let Karai Kasang matsun sai, bungli re ai jawm galaw ga, jawm pawng ai, myit hkut ai ni lawm ai, myit n hkut ai ni lawm ai, rai timung, htaw ra, 2000 ning du ai shaloi na, anhte yawng jawm dawdan ai hte maren, galaw ga nga ai majaw, Hpang wa, n hpang yang gaw, galaw sa wa na mung n nga, sha myit gaw yang gaw, n hpang dat yang gaw, gara hku mung byin wa na lam n nga, dai majaw sa ga, yak tim, yak ai hku sa sai, sa yu masam maram na, galaw saga ai. Kat sasana ngu gaw hpa wa hte bung a ta, nga yang, ngai gaw ndai, anhte Chyum jawng ngu ai shaloi hkan camping hkawm ai hte grai bung ai zawn zawn, myit hta grai hkam sha sha re ai galang galang. Ya anhte nang hkan ma camping ni du na, nanhte galang galang e grai ga dan, mahkawn dan, pyi tsat ni pya dan, grai tsawm ai, anhte sa yu la ai ni gaw grai gun lu ai le. Rai timung, kata maga e kadi daram shut ai ngu gaw, dai anhte camping woi hkawm yu, camping hkan ai ni gaw chye gaw, hpa wa re, anhte nawng nang Chyum jawng camping woi hkawm ai, ya na zawn shana ni sai, shawa masha, hpung masha ni gaw chyat chyat sa ka dan na re ta, mahkawn dan na re ta, i kai sa la taw sai nanhte. Nang de anawng za galaw wa mung, tsawra ai nu wa ni, ya gade n na yang, gade n na ai ten kaw na yang, anhte nawng nang Chyum jawng ni, chying rai kup htai Chyum jawng ni, ya ga manaw dai hte mahkawn jahkawn ai hte hpang wa na re sai, yawng hpe kabu gara grai hkap tau la ai hte nang hku hte, nang de gaw, manu mana ahten nan kau shaw nsen hku i, ai, kya ai hte manu mana tsun, rai na rai sai, manu wora ga de, hpu, zat tsi na hpang ga de wa yu yang gaw, hpyi a hpyi re ni rai, labu palawng mung n galai da, wan ka saga a na mung n htin gaw, re rai gaw, nanhte gara hku ka na i, n ka na i, tsinu, ya gaw, gara hku, ya mung hpyi a hpyi, hkra gaw shinggan de de sai, ya gaw de, ya gaw n wa ai, nanhte gara hku ka, hkring rai gaw bai, ya gade n na yang, nanhte gaw rai, ni tsun sai, wora de gaw, chyip chyap rai nga, rai timung, nanhte gaw, na sasana gaw gaw dai re. Nawku hpung kata kaw na daru hkye daru hkat gamu hkat ai ga law hkat ai lam re. Ning re, dai majaw tsun dat ai shaloi sasana e rai ga i, galaw ga i, majoi tsun dat ai shaloi gaw loi ai. Kaja wa galaw na tat hte gaw, yak dik ai kaw ndai nawng ai re, mission ngu ai. Dai majaw mission ngu ai e, dai shinggan maga hku na gaw gasat ai rai nga ai. Dat dat dai gaw byin hkra galaw ra. Atsam dat ra ai, ja gumhpraw aten ahkying mahkra anhte chye chyalu re. Dai majaw ngai gaw, kalang kalang anhte jan mai buga ni mung jahtum yu hpa gaw rai, sa galaw na, buga kaw bawng saga ai. Ya tsun ai, nkau mi gaw, nau naw jau ai, n sa ga, buga kata kaw dai naw ra ai, gumhpraw dai rai rau mahkra, anhte lahkawn ai hpe let kaga de hte kau mu gaw, dai zawn tsun ai ni, tungpung tapung ram nga, ram buga gaw, tungpung tapung ram nga, rai ni, dai ni hpe mung hpa ngu ai, jawng dai hku bawng sai. Sa galaw na, awng dang wa na, report wa jaw jang, dai ni hpa n nga. Sa galaw na, n byin wa shaloi, dai ni a na tungpung tapung ni rawt sai, tsun sai, yak ai ngu sai, gumhpraw wa ai ngu sai, aten ngu sai, n byin ai ngu sai, galoi mung re, rai timung, ndai gaw, sasana ngu gaw, Karai Kasang matsun galaw shangun ai bungli re ngu ai ndai majaw, dai majaw, anhte kaw wa sharin ai e sara langai wa, tatana mapyu, pyatana su, tatana malup, pyatana shup, tatana mataw, pyatana pawa, tatana matui, pyatana mui, tatana mahpaw, pyatana paw, dai hku shi tsun ai e yawng dai. Dai majaw, ndai sasana ngu ai n galaw da ai nawku hpung gaw, sasana galaw nna manghkang byin ai hta, sasana n galaw ai sha kata kaw na manghkang ndai wa gaw sawng ai da. I, dai shara wa anhte hpe sharin ya shaloi ngai, dai majaw ga baw langai mi Karai Kasang tsam ai bungli re ngu na anhte hkam la lu ai rai yang, ndai hku tawn da na galaw sa wa yang, awng dang ai nga, dai majaw nang gaw tsun ai shaloi, loi dik kaw lawm nna, tatut galaw na kaw yak dik ai re, da sasana ngu ai. Dai majaw anhte sasana galaw na, ya, hpa mi nga nga anhte WCC ni mung ya ai myit dai shaloi, 2000, 2000 ning hta, 15 ning hpring ai buga hpung rai sai. Ya gaw, 17 ning nga jang, ndai mahkawn shabrang hpung nga jang, 17 ning nga jang gaw, wa ja hpa ngan de rai wa sai. Dai majaw, lama mi rai yin, ndai de anhte galaw wa na matu, ya wa na hkyen wa ra na re, ngu na, n-gun jaw n-yu jaw re.